Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los tham txog ib qho xov xwm txaus ntshai kawg nkaus nyob rau ntawm peb Hmoob lub neej tam sim no. Yog tshwm sim txog ntawm peb ib tug tub hu nkauj yog tus nav loob uas Tooj Thoj Ntshua Nplaim ntawd. Nyob rau xyoo 1998 mus txog xyoo 2000 lossis 2000 ntau ntawd ces nws yog ib tug tub hu nkauj uas muaj koob nto npe tshaj plaws, thiab nws lub suab nkauj los kuj hu tau kho siab zim uas coob leej ntau tus, cov tub cov ntxhais lossis cov niam cov txiv kuj tau nyiam nws lub suab nkauj kawg nkaus thiab. Tab sis tam sim no nws tsis yog tus nav loob li qub lawm, nws yog ib tug neeg vwm loj vwm le, thiab nws tseem ua rhuav ntsej muag, ua txaus ntshai tshaj plaws, ua tej yam qia neeg tshaj plaws thiab. Nws tau muab ib tug me nyuam ntxhais me me coj los tua hau noj ib yam li noj ib tug tsiaj ntawd. Tus me nyuam ntxhais ntawd nws kuj yog cov ntxhais uas xeeb ntxwv yog nws kwv nws tij tej ntawd tej ntxhais thiab xwb no, kuj yog nyob rau ntawm nws tsev neeg thiab. Tab sis tsis yog nws tus ntxhais uas nws yug kiag ho kuj yog cov ntxhais xeeb ntxwv uas nyob ze rwb rawv ntawm nws nyob li tej kwv tij ntawd tej ntxhais thiab no, ua ib qho rhuav plhu thiab qia neeg kawg nkaus thiab uas txaus ntshai kawg nkaus thiab. Ua li nej ho tej zaum tej tus ho tsis nco txog Tooj Ntshua Nplaim yog leej twg lawm. Tom qab no kuv thov caw nej sawv daws mloog nws ib zaj nkauj tso, kuv mam li ho tham ntxiv qhov xov xwm no lawm tom ntej. Thov caw nej sawv daws mloog tau. Nkaus xwb, nkaus xwb, cas kho kuv lub siab lub ntsws ua luaj li no es, kom puas paub tias kuv xav hlub koj, cas kuv pom koj tag, kuv no lub siab lub plawv, kho kho lub siab ntshaw kev hlub nrog koj ib leeg tiag. Nkaus xwb, nkaus xwb, cas no kuv lub siab lub ntsws ua luaj li no es, thiaj li seev suab tuaj deev koj siab, kom puas paub hais tias kho kho kuv lub siab, xav hlub nrog koj xwb thiaj li zoo kuv lub siab ntsws. Nej sawv daws twb tau hnov nws zaj nkauj lawm, hu tau zoo kawg nkaus thiab lub suab zoo kawg nkaus thiab. Zaj nkauj no kuv twb tau hnov ntau tus hluas lossis ntau tus ntxhais lawv tham lawv kuj nyiam zaj nkauj no kawg nkaus thiab. Zaj nkauj no kuj yog ib zaj uas kuv nyiam tshaj plaws yav dhau los thiab. Thaum uas nyuam qhuav hlob los kuv yeej hnov zaj nkauj no, ho tom qab no los kuv yeej hnov zaj nkauj no thiab, ces kuv yeej nyiam zaj nkauj no kawg nkaus thiab. Tsis xav hais tias tus tswv ntawm zaj nkauj ntawd nws yuav muaj ib txoj hau kev uas zoo li hnub no. Yav dhau los nws kuj yog ib tug nav loob uas muaj koob nto npe, txhua leej txhua tus puav leej nyiam txog nws, txhawb nqa txog nws tshaj plaws li. Nws txoj kev hnub no tsis xav tsis txog hais tias yuav los xaus ua ib txoj kev qia neeg, ib txoj kev txaus ntshai zoo li hnub no thiab. Tom qab uas nws muaj koob nto npe ntawd ces kuj hnov lawv ib txhia phooj ywg lawv tham hais tias nws ho tau mus haus yeeb haus tshuaj, quav yeeb quav tshuaj, ces tom qab ntawd tsis txwm txiaj lawm, ua ib tug neeg pluag txom nyem mus thov noj thov haus hauv ub qhov no. Tom qab ntawd thiab ces ua ib tug neeg vwm loj vwm leg ua tsis meej pem lawm thiab. Ces niaj hnub mus thov noj qhov ub qhov no, luag tej muab ib lwm los yuav mus thov lwm ob lwm peb, luag tej haj yam muab ces yuav haj yam mus thov thiab. Ua ua nws tshaib plab tsis muaj mov noj, ua nws thiaj li tsis meej pem thiab thiaj li tau ua dog ua dig uas tua tib neeg coj los noj txaus ntshai kawg nkaus no thiab. Qhov xov xwm no ces kuj muaj ntau tus muab los tham ua ntu zus nyob rau saum YouTube no lawm thiab, ces kuj muaj tej tus tham txawv tej tus ho tham dua lwm yam thiab. Tab sis peb yog cov nyob deb ces peb tsuas yog tshawb fawb dhau ntawm tej kwv tij phooj ywg tej xwb, ces muaj tej qho ho tham nws ho tsis tshua yog lossis ho tsis tshua meej no los nej cov kwv tij phooj ywg nej ho zam lub txim thiab. Raws li hnov lawv cov phooj ywg tham ces muaj li tej tug tham ces kuv hais tias yog nws vwm vwm thiab nws pluag txom nyem tsis muaj dab tsi noj ces nws mus ua ib lub pheeb suab nyob rau tom ntug zos, ib lub pheeb suab nyob rau tod ces nws ua lub tsev me me ces nws nyob nws tod xwb. Ces nws pheej mus thov ntau lawm ces cov kwv tij neej tsa nyob rau hauv lawv lub zos los kuj tsis xav pub rau nws noj vim haj yam pub los nws haj yam tuaj thov thiab ces lawv kuj meem txom lawv npau taws thiab lawv kuj tsis tshua xav pub nws noj heev thiab. Ces raws li ib txhia tham ces lawv tias muaj ib txhia me nyuam me lawv tuaj de txiv kab thoj nyob ze nws ib ncig tsev ntawd ces nws tshaib tshaib plab nws cia li muab ib tug ntes los tua noj lawm. Tab sis lawv ib txhia ces lawv kuj hais tias tsis yog li qhov thiab, yog qhov tseeb mas cov me nyuam uas tuaj de txiv kab thoj nyob rau ntawm nws vaj nws tsev mas kuj muaj thiab, tab sis tsis yog nws ho ntes cov ntawd coj los tua no. Yog nws cov kwv tij uas tej zaum ntshe tham li qhov mas yuav yog nws cov kwv los nws cov tij laug tej qhov no uas yog nws nyob rau nws tsev neeg no tso ib tug me nyuam ntxhais me me nqa zaub nqa mov tuaj rau nws noj, vim nws nyob txom nyem ntsuav nyob rau tom hav zoov ua ib lub pheeb suab me me ces tej zaum lawv cov kwv tij los lawv kuj hlub txog thiab ces lawv tso ib tug me nyuam ntxhais me me ev zaub ev mov tuaj rau nws noj no ces nws kuj yog vwm dhau tsis meej pem thiab, ntshe nws ho nqhis nqaij dhau thiab ces nws cia li ntes tus me nyuam ntxhais me me ntawd coj los tua noj. Nws cia li muab tus me nyuam me me qhov coj los nthos nkaus cia li muab tsoo taub hau ib yam li tsoo ib tug tsiaj, tsoo kom tuag no. Nws cia li muab tus me nyuam ntxhais qhov tsoo lwj tsoo liam tsoo taub hau kom tuag ces thaum ntawd ces cov me nyuam me me uas tuaj de txiv kab thoj nyob ze ib ncig ntawd lawv pom ces lawv ceeb lawv ntshai ces lawv dhia los tsev tag lawm, lawv thiaj li hais rau cov laus. Ces thaum cov laus lawv mus txog ces nws twb muab tus me nyuam me me qhov tua tuag, twb muab lub taub hau txiav pov tseg no, es coj mus phais zoo ib yam li phais ib tug tsiaj hnyuv tej los tawm tas, muab phais huv si muab ntxuav huv si thiab muab txiav tes txiav taw coj los hau ib lauj kaub no. Txiav tes txiav taw coj los rau ib lauj kaub hau tib ntxiag, ho nws muab lub cev coj mus tso nram qab tsev, tso nram qab tsib taug ces muab ib daim ntaub coj los vov lub cev lawm, ho muab cov tes taw tej coj los rau ib lauj kaub puv puv, tseem rau dej rau tseem tab tom yuav hau, tseem tab tom rauv taws uas yuav muab zes taws yuav muab tus me nyuam ntawd cov tes taw coj los hau no ces cov txiv neej ntawm zos ntawd lawv tuaj txog lawv thiaj li nrhiav tau ob peb leeg cov hluas thiab uas cov me nyuam me ntawd mus hais txog ces lawv thiaj li nrhiav tau ob peb tug neeg laus thiab lawv thiaj li tuaj txog ces thiaj li muab nws khi, muab nws ntaus ua nws taub hau ntshav liab vog thiab nws plhu tej los ntsoog tas ua ntshav liab vog thiab muab nws khi tes khi taw thiab lawv kuj tau txom thiab tau npau taws kawg nkaus thiab. Raws li zaj video uas hnov lawv tham nyob rau hauv zaj video hauv lawv yeej yuav muab nws ntaus kom tuag, muab nws faus. Raws li lawv ib txhia hais ces yuav muab nyias faus nyias neeg xwb. Ntawm uas tus me ntxhais ntawd tsev neeg los faus tus me ntxhais, ho tus nav loob no lawv yuav muab tua tuag muab faus lawm xwb, muab ntaus kom tuag, es pauj lub txim ntawd xwb es nyias faus nyias neeg xwb. Tab sis lawv kuj muab sab laj thiab nyob rau nom tswv teb chaws ces ua li qhov ho txhaum cai thiab ces lawv tseem tos seb tub ceev xwm puas tuaj tso. Yog tub ceev xwm tsis tuaj tu plaub tu ntug tsis tuaj ua hauj lwm ces lawv muab nws ntaus tuag, muab nws ntaus tuag kom pauj tus ntxhais no lub txim no thiab. Ces nyob rau zaj video ntawd ces kuv yeej pom lawm thiab tab sis kuv tso tsis laib rau ntawm no. Kuv yeej ntseeg tau tias tag nrho peb cov ua YouTube no tsis muaj ib tug neeg twg yuav tso tau zaj video hov rau saum no vim nws txaus ntshai heev na. Nws txaus ntshai heev pom tib neeg ntshav liab vog hauv uas muab tus ntxhais ntawd txiav tes txiav taw coj los hau qhov, ho lawv los yeej muab nws ntaus ua taub hau ntshav liab vog, plhu ntshav liab vog ntawd thiab. Mas ntshe cov YouTube me me uas nyuam lam ua coj los ua si es ntshe thiaj tso tau xwb tab sis kuj tso tsis tau ntev thiab, tso ib hnub los ob hnub tej xwb mas YouTube lawv yeej muab tshem tawm plaws thiab vim lawv tsis nyiam cov zoo li no. Ho cov YouTube loj loj zoo li peb cov no yeej tsis muaj ib tug neeg twg cuab kav tso tau nyob rau hauv na. Nej tsis ntseeg los nej kuj mus tshawb fawb nyob rau hauv YouTube no, cov YouTube loj loj lawm yeej tsis muaj ib tug neeg twg cuab kav yuav tso tau tej qhov rau hauv li. YouTube lawv tsis nyiam tej qhov koj tso rau ces lawv yuav rau txim rau koj tam sim ntawd, lawv yuav muab tshem tawm plaws thiab lawv tseem rau ib lub txim rau koj thiab. Ces koj yuav raug txim nyob li peb lub hlis ntawd, koj tshooj YouTube mam li dhau lub txim ntawd thiab mas ib yog ib qho uas nws txaus ntshai. Ces muab tej qho txaus ntshai no peb yuav tso tsis laib rau ntawm no es nej sawv daws los ho zam lub txim thiab. Es ib ntsis kuv mam li qhia nej mus saib zaj uas video ntawd seb nws nyob rau qhov twg no kuv mam li qhia nej. Ib ntsis tham zaj xov xwm no tas kuv mam li qhia nej es nej leej twg ho xav paub qhov tseeb thiab xav mus pom kiag ntawm zaj video uas lawv thaij nws uas ntawm qhov nws tab tom tua ces tsis muaj leej twg thaij tau no vim yeej tsis muaj ib tug neeg pom tab sis lawv thaij txog thaum uas lawv mus ntes laib nws thiab muab nws ntaus thiab muab nws khi thiab thaij txog ntawm uas lauj kaub nqaij uas tus me nyuam txhais tes txhais taw thiab tus me nyuam ntxhais lub cev ntawd ces lawv yeej thaij laib ntawd thiab. Lawv yeej tham plig plig plos plos zoo li uas muaj tseeb tiag na. Qhov no yeej tsis yog ua movie ho yog ib qho uas lawv thaij tau tiag tiag nyob rau ntawd. Ces ib pliag saum no kuv mam li qhia nej mus saib saib nyob rau tshooj YouTube twg thiab nyob rau qhov twg no ces kuv mam qhia nej mus saib qhov tseeb. Ces qhov xwm txheej no raws li cov tub ntxhais xov xwm nyob rau saum YouTube ces ib leeg kuj muab tshaj raws ib yam raws li ntawm uas nej sawv daws lub siab xav. Ib txhia ces kuj hais tias tus no ces nws quav yeeb quav tshuaj lawm, huam yeeb huam tshuaj nws thiaj li tau vwm tau haus nees ntau tau vwm. Ho ib txhia ces nej kuj hais tias yog nws raug dab li ub raug dab li no es nws thiaj li tau ua li qhov. Ntawm qhov nws muab tua ntawd ces yog cov dab vwm hais kom nws tua thiab tua rau cov dab vwm noj xwb. Ces tej no ces kuj yuav ntawm nej, nej leej xav leej twg xav li cas los xav, kuj tsis muaj ib tug tib neeg twg pom tau. Tab sis raws li ntawm kuv siab xav thiab raws li ntawm kuv hnov ob peb tug phooj ywg lawv tham dhau los ces kuv kuj xav tias qhov no ces tej zaum qhov tseeb ces ntshe yuav yog qhov uas nws huam yeeb huam tshuaj. Nws mus haus cov yeeb dawb no ntau thiab haus cov nees no ntau dhau ces ua rau nws vwm tuaj ces nws thiaj yog ib tug neeg zoo li no. Nyob rau peb rooj teb no ces peb kuj pom ntau cov uas huam yeeb ntawd yeej muaj tej tus vwm lawm thiab, cov uas haus nees ntau es cia li vwm ces kuj muaj lawm thiab. Vim cov yeeb thiab cov nees no yog ib yam uas muaj kuab heev, yuav ua rau koj roj ntsha tej khiav tsis zoo lossis ua rau koj paj hlwb tej khiav tsis zoo. Tej zaum koj pom tib neeg tej los nws yuav ua zoo nkaus li koj pom dab pom poj ntxoog lawm, ho koj pom tej qhov dab tsi los yuav ua rau koj vwm, tsis yog qhov koj pom ntawd ho koj pom rau lwm yam lawm, ua rau tib neeg tau vwm, tau pom poj ntxoog, tau ntshai li ub li no, lossis tau vwm loj vwm leg, tau ntaus neeg, tau tua neeg tej no, ces kuj yog pib ntawm cov yeeb thiab cov uas nees no tas. Ces raws li kuv xav mas tej zaum qhov no ntshe yuav yog qhov muaj tseeb dua. Ho qhov hais tias raug dab vwm li ub li no ces peb Hmoob, raws li peb Hmoob kab li kev cai ces nws kuj muaj thiab, kuj muaj tej tus raug dab thiab, tab sis peb qhov muag ntsia tsis pom ces peb kuj tsis paub seb qhov tseeb yog qhov twg. Tab ho yog nws ho tau haus yeeb haus nees lawm tiag ces raws li kuv xav tej zaum nrab ntau yuav yog qhov uas cov tshuaj cov nees no ua rau nws vwm thiaj yog ib tug neeg zoo li no. Muaj nej ib txhia nej kuj hais tias tej zaum ntshe yog nws hu nkauj zoo dhau heev lawm es dab thiaj li nyiam thiab, dab thiaj li tuaj nkag rau nws lub cev lossis dab thiaj li tuaj coj nws mus es nws thiaj li ua tus neeg vwm loj vwm leg li no, ua tus neeg tsis muaj ntsuj plig, ua raug dab muab coj ntsuj plig lawm es thiaj li tshuav nws lub cev vwm loj vwm leg no. Ces qhov no ces kuj yuav ntawm nej xav thiab ces peb qhov muag ntsia tsis pom kuj tsis ua cas. Tab sis raws li ntawm kuv lub siab xav, kuv xav tias peb yuav tsum tham tej qho uas muaj pov thawj thiab tej qho nws ho txaus ntseeg me ntsis ntawd. Peb tsis txhob muab ib qho ob qho los ho muab liam rau dab, ob qho peb qho los peb muab liam rau dab thiab. Tej zaum tej tus qhov ntawd nws twb tsis yog dab ua, tab sis dab ho tau ris lub npe thiab. Peb tib neeg no yeej phem dua dab thiab, tseem txaus ntshai tshaj dab thiab. Dab ces twb yog tej yam uas txaus ntshai lawm, tab sis peb tib neeg tseem muaj tej tus phem tshaj dab, txaus ntshai tshaj dab thiab. Nyob li tej qho tua neeg uas qia neeg ntsuav li no, ua rhuav plhu ntsuav li no, kuj tsis paub hais tias puas muaj dab los tsis muaj, tab sis qhov tseeb mas uas peb pom tiag mas yog tus neeg tua thiab tus neeg noj xwb, peb tsis pom dab tua nyob qhov twg, dab noj rau qhov twg. Mas yog nws haus yeeb haus tshuaj lawm, haus nees mas yeej yog nrab ntau uas nws vwm rau cov nees no nkaus xwb. Qhov no nws yuav yog ib qho xwm txheej txaus ntshai thiab yuav yog ib txoj kev kawm rau peb cov Hmoob sawv daws. Kev kawm thib ib yuav nyob rau nej cov hluas uas nej nyiam nyiam haus yeeb haus tshuaj. Zaum no nej tseem yog tej tug neeg txwm txiaj dog, muaj koob nto npe, tab nej pheej nyiam nyiam haus tshuaj haus nees tej. Thaum twg haus dej haus cawv me ntsis ces nej pheej yuav khiav mus haus yeeb haus tshuaj, nej hais tias qhov ntawd yog qhov ua kev lom zem es nej lam mus haus ua kev lom zem xwb. Kev sib yaum mus ua lag ua luag lossis kev sib yaum mus ua kev lom zem, nyob li mus tham hluas nkauj lossis nyob li mus dab tsi ntawd xwb, ces nws yog ib qho kev lom zem nyob rau hauv nej lub neej xwb. Tab sis tom qab no nej haus ntau tuaj ces nej yuav tso tseg tsis tau lawm, nej yuav huam thiab yuav yog ib tug neeg zoo li tus Nav Loob no thiab, yuav vwm loj vwm leg lossis yuav txaus ntshai tshaj saud thiab kuv tsis paub thiab. Yuav yog ib txoj kev kawm rau nej cov phooj ywg, cov twb huam huam ces kuv tsis hais lawm, cov ntawd ces tsis muaj ib txoj kev twg yuav los pab tau lawm. Yog nws lub siab rau ntua hais tias nws yuav cim yeeb cim tshuaj no ces ntshe thiaj li pab tau xwb. Ho lwm tus los hais rau nws ces koj txawm ntuas npaum twg hais npaum twg los zoo li dej ntws rau cov nplooj qov tsov ntws dhau plaws lawm xwb. Txawm coj nws mus kaw tsheej xyoo uas yuav tuag laus los nws rov qab los nws yeej nkag nav mus haus yeeb lawm xwb. Mas yog tus uas muaj nplooj siab tawv tiag tiag thiab nplooj siab uas cim yeeb tiag tiag mas thiaj li cim tau. Ho cov uas tsis xav cim ces koj txawm ua lwj ua liam rau lawm nws yeej cim tsis tau lawm. Cov no ces kuv tsis hais lawm, cov no ces kuv yeej tau hais ntau lawm no. Cov huam yeeb huam tshuaj no kuv yeej tau hais ntau lawm. Kuv tej txheeb ze tej los yeej muaj thiab ces kuv dhuav dhuav kuv tsis hais cov no na. Tab sis kuv yuav hais rau cov nej tseem tab tom yuav mus haus thiab tab tom haus ua kev ua si xwb uas nej twb tsis tau huam, nej tseem yog cov neeg txwm txiaj nplua nuj, tab sis nej lam mus nyiam haus ua si, haus ua kev lom zem xwb, ces nej yuav tsum tso tseg. Txoj kev haus yeeb haus tshuaj no tsis yog txoj kev mus ua si, nej mus tiag lawm yuav huam tiag na, yuav huam tiag, yuav vwm tiag. Ces kuv xav tias nej tseem muaj ntau txoj kev mus ua kev lom zem, nws tsis yog tag rau qhov no lawm. Txoj kev kawm thib ob yuav yog txoj kev kawm rau nej cov ua niam ua txiv, nej tsis txhob tso tso siab rau nej cov me nyuam thiab me tub me nyuam thiab. Yuav mus qhov twg nej yuav tsum soj ntsuam, yuav tsum muaj ib tug laus nrog mus lossis muaj coob coob neeg mus. Kuv pom nej cov kwv tij Hmoob nyob rau cov zos toj siab tej mas nej tso tsheej pab me nyuam me me lossis tej zaum muaj ib ob tug lossis tej zaum muaj ib tug xwb mas mus puag nram tej liaj tej teb tej lossis mus ua si puag tom tej ntug zos tej yeej tsis muaj neeg nrog nraim li. Tej tug me me nyuam qhuav muaj li 2 xyoos 3 xyoos twb tsis paub tab hlo li, tab nej yeej tso mus ua si puag tom tej uas tsis muaj ib tug laus los kav hlo li thiab tsis muaj ib tug laus los saib hlo li thiab, mas yuav ib qho txaus ntshai heev. Qhov thib ib tsam nws mus nws txawj vau txawj qaug tej tau tsoo nws tej. Qhov thib ob ces tsam ntsib neeg phem ntsib neeg vwm ho raug muab ntes raug coj mus ua phem tsim txom zoo ib yam li tus Nav Loob vwm no, mas yuav yog ib qho kev txaus ntshai. Peb Hmoob twb ib txwm tham txog uas Suav phais tsib tej ces txawm yog tej qho txaus ntshai zoo li tej ntub ntu no ntag. Tus Nas Loob Vwm no txawm tsis yog, nws tsis yog Suav phais tsib los nws yeej yog cov neeg uas noj neeg, ib tug neeg vwm noj neeg li no kuj yog txaus ntshai kawg nkaus thiab. Thiab tsam tej zaum ho muaj Suav phais tsib tej thiab mus pem hav fab hav zoov tej los ntsib cov neeg phem cov Suav phais tsib tej ntawd thiab, kuj yog ib txoj kev txaus ntshai. Nej cov niam cov txiv los yuav tsum ceev faj saib nej tej me tub me nyuam kom zoo, yuav mus kawm ntaub kawm ntawv los yuav tsum xa mus kom txog chaw, mus tos kom txog chaw. Mus yuav tsum muaj phooj ywg nrog mus, muaj cov laus mus thiab, ho mus ua liaj ua teb los nej tsum saib kom zoo. Thaum nej nyob hauv vaj hauv tsev lawm nej tej me nyuam mus ua si los tsis pom ib pliag ntshis nej yuav tsum mus hu, tsis pom ib pliag ntshis nej yuav tsum mus nrhiav thiab. Tsis txhob cia nej tej me nyuam mus yoov mus yais, tsam thaum twg nej paub ces twb lig ua nej kua muag yuav los tsis tau. Zoo li uas tus niam tus txiv uas ntawm tus me ntxhais uas raug tus Nas Loob Vwm no muab tua haus noj li qhov yog ib txoj kev uas mob siab thiab khib siab kawg nkaus. Ntawm nej tej me tub me nyuam yog tau tas sim neej uas yog vim muaj mob muaj nkeeg, ces nej twb mob siab lawm, mob siab kawg nkaus, nej tu siab kawg nkaus. Tab sis nej tseem muaj ib qho hais tias tej zaum ntshe yog txoj hmoo, es daim ntaub daim ntawv los lwm qhov, es dab ntxwg nyoog siab tsis zoo es tau coj nej tus me tub me nyuam mus lawm, nej tseem muaj ib qho uas rov qab los ntuas nej lub siab. Tab sis nej tus me nyuam raug muab tua nyoos txias los qhov, muab haus noj los qhov, nej lub siab lub ntsws ntshe tseem yuav mob tshaj 10 tsoom lossis 100 tsoom, 100 npaug ntxiv lossis 1000 npaug ntxiv thiab. Yuav yog ib qho kev tu siab ntshe nyob tas rau tiam neej nej yeej nco ntsoov qhov ntawd tsis ploj hlo li. Tej zaum ntshe nej cov niam cov txiv uas lub siab me ntshe nej yuav tsum tau, ntshe nej yuav tuag kiag ib tsig lossis tsaus muag kiag ntawd, lossis muaj tej tus siab ntsws me roj ntsha kiag tsis zoo ces ua zaug vwm lawm thiab. Ua zaug vwm vim mob siab dhau ua zaug vwm lawm thiab, kuj muaj tej tus zoo li no thiab. Mas yuav yog ib txoj kev uas nej sawv daws yuav tsum tau ceev faj lawm yav tom ntej. Ua li qhov xwm txheej no ces kuv kuj muab los tham los xaus li no xwb, ces peb mam li soj ntsuam thiab tshawb fawb ntxiv mus seb ntawm tus Nav Loob Vwm ntawd lawv yuav muab rau txim zoo li cas, lawv cia tub ceev xwm ua hauj lwm lossis lawv yuav coj mus rau txim raws li lawv kab li kev cai ntawm lawv zej zog lossis lawv caj ces ntawd, lawv muab ntaus sab lossis muab kaw lossis muab ntaus tuag tej mas mam li ho tshaj tawm rau nej sawv daws tau paub. Tab sis tsis paub seb nyob rau nej cov teb chaws sab nraud nyob li Thaib, Los Tsuas lossis Amelikas, Fab Kis tej ko, nej cov teb chaws ko seb tsis paub nej rau txim zoo li cas nyob rau cov neeg vwm ntawd. Nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no ces cov neeg vwm ntawd ces tub ceev xwm yeej tsis ntes, yeej tsis ua hauj lwm rau lawv, yeej tias neeg vwm tsis paub tab tsis paub cai no ces cov neeg no, cov neeg vwm no nws txawm tua neeg txawm ntaus neeg los nws yuav tsis muaj txim. Ces yog nej ua hauj lwm raws li txoj kev txoj cai ntawm nom tswv ces nej yuav yog tus poob xwb na, nej tus me nyuam ntawd yuav tuag dawb dawb xwb. Tub ceev xwm lawv tuaj txog lawm lawv tias koj neeg vwm xwb tsis paub tsi, tsis muaj plaub, ces lawv yeej tsis ntes yeej tsis ua hauj lwm rau ne. Tsis paub nej cov teb chaws, tab sis nyob peb teb chaws Nyab Laj no ces zoo li no, kom zoo tshaj plaws ces nej muab ntaus sab ua kom lub siab nqig xwb, tab sis txhob ntaus tuag thiab. Ntaus tuag ces nej yuav raug txim thiab. Muab ntaus sab es ho kom nws niam, kom nws tej, nws tsev neeg lossis nws txheeb ze tej kwv tij tej ntawd los pam nej tus me nyuam thiab los them nej tus me nyuam nqi taub hau xwb, ces tsuas yog muaj txoj kev zoo li no xwb. Ho nej hu tub ceev xwm tej tuaj los lawv yeej ntsia tas lawv yeej mus lawm xwb, lawv tias neeg vwm xwb, lawv tsis ntes, lawv tsis muaj ib txoj cai los ntes cov neeg vwm thiab ces kuj tas dawb thiab xwb. Ho nej ho npau taws thiab nej muab ntaus tuag kiag rau ntawd, thaum ntawd tub ceev xwm tuaj lawv ho ntes nej thiab, tsis yog ntes tus uas tua neeg ntawd. Thaum ntawd tus tua neeg ntawd raug nej muab tua tuag ces lawv ho ntes nej thiab, thaum ntawd ces nej ho txhaum ib txog thiab. Nej tus tib neeg twb poob lawm, nej tus me nyuam twb raug muab tua los qhov nej twb mob siab los nej tseem raug ib lub txim ntxiv, nej tseem mus nyob hauv nkuaj ntxiv thiab, tseem ua txoj kev txom nyem rau nej ntxiv thiab. Ces qhov no yuav yog ib qho kev uas nej yuav tuav nej lub siab kom ruaj ruaj tsam ib ntsis nej mob siab dhau ces nej ho ua txhaum rau txoj cai thiab, ces thaum ntawd twb mob siab los tseem mob siab dua thiab, twb txhaum, twb muaj kev txom nyem los tseem haj yam txom nyem tshaj saud tuaj thiab. Cov neeg vwm rhuav ntsej muag lawv ua tej yam qias neeg, ua tej yam txaus ntshai li ko mas raws li peb sawv daws siab xav mas yeej xav muab nws ntaus kom tuag kiag rau ntawd, muab nws faus ciaj ntawd xwb. Tab sis yus nyob rau nom tswv teb nom tswv chaw lawm ces yus ua tsis laib li qhov, ua li qhov ces yus yuav yog tus txhaum lawm thiab. Koj txawm hu nom tswv tej tuaj los lawv kuj hais tias neeg vwm tsis paub dab tsi ces lawv kuj tsis rau txim rau nws thiab, tsis coj mus kaw, tsis coj mus tua thiab ces yuav yog ib txoj kev uas poob rau yus xwb. Ces qhov zoo tshaj plaws ces yus yuav saib yus cov neeg kom zoo zoo, saib yus tej me tub me nyuam kom zoo zoo, thiab nej yuav tsum hais rau tsev neeg uas muaj tus neeg vwm ntawd kom muab nws kaw zoo zoo, muab nws khi zoo zoo xwb mas yus yog qhov uas zoo dua ntais. Es txhob mus thab txog neeg qhov, thab txog neeg qhov ces yus yeej raug poob xwb, yeej muaj kev mob siab xwb, yeej ua tsis laib dab tsi ua kom yus lub siab nqig hlo li. Yog nws yog ib tug neeg tsis vwm, ib tug neeg meej pem, ces koj txawm muab nws ntaus sab npaum li twg los tej zaum koj yuav tsis muaj lub txim. Ho koj txawm hu tub ceev xwm tuaj txog los tub ceev xwm lawv yeej coj nws mus tua pauj uas koj tus neeg ntawd lossis coj nws mus kaw kom tas tiam neej lossis muab nws rau txim ua kom yog nws lub txim uas nws tua neeg ntawd. Tab sis yog ib tug neeg vwm lawm ces nom tswv lawv los yeej tsis ua hauj lwm rau nws thiab ces kuj yog ib txoj kev uas nyuaj thiab mob siab kawg nkaus rau nej tsev neeg uas tus me nyuam ntxhais raug tua ko. Tsis paub seb nyob rau nej lub teb chaws ko es nom tswv ho coj li cas, txoj cai lawv puas yuav lawv puas yuav rau txim rau cov neeg vwm rau koj xwb. Kuj vam thiab cia siab hais tias nej lub teb chaws ho coj txoj cai txawv es lawv ho muaj ib txoj cai los rau txim rau cov neeg vwm ko, es kom nej tus me ntxhais ko txawm ho mus lawm los kom nws ho tso siab mus thawj thiab hais tias tus neeg tua nws ntawd twb tau raug lub txim lawm thiab no. Nej leej twg ho xav saib txog ntawm zaj video uas lawv thaij txog tus nas Loob Vwm no tua tus me nyuam ntxhais txaus ntshai thiab muab haus noj uas txaus hlub ntawd, ces nej mus saib ntawm tshooj YouTube Nkauj Nas TV no raws li nej pom ntawm ko. Nej mus saum YouTube nej sau tias Nkauj Nas TV no xwb ces yeej tawm tuaj. Zaj xov xwm ntawd muaj lub npe hais tias nas Loob tooj thoj tshua nplaim tua neeg noj no. Tab sis nej mus tshawb raws li tshooj YouTube ces yuav tawm tuaj yooj yim dua. Nej tshawb raws li zaj xov xwm ces nws yuav tawm tuaj nyuab nyuab thiab. Nej leej twg ho tsis paub ntawv thiab ho mus nrhiav tsis laib no ces kuv tso ib txoj link ntsuab ntsuab uas nyob rau ntawm zaj video no sab hauv. Thaum twg nej saib ntawm kuv zaj video no tag nej rub lawm hauv ces muaj ib zaj me ntawv ntsuab ntsuab ces nej nias rau zaj me ntawv ntsuab ntsuab ntawd yuav coj nej ncaj qha mus rau zaj xov xwm lossis ncaj qha mus rau zaj uas tshooj YouTube Nkauj Nas TV ntawd ces nej thiaj li nrhiav pom thiab nej ho mus saib rau hauv. Yog ib qho uas txaus ntshai kawg nkaus ces peb yuav tso tsis laib nyob rau peb cov YouTube loj loj no. Kuv tso rau tod nej leej twg ho xav mus saib los kuj mus, ho leej twg ho tsis xav mus saib txog tej qho txaus ntshai ntawd no los kuj tsis ua cas thiab. Ua li zoo siab ntau nej sawv daws ho los soj ntsuam raws li kuv zaj xov xwm hnub no. Peb mam li ho sib ntsib nyob rau zaj xov xwm tom qab no thiab. Kuv mam li ho mus tshawb fawb txog seb ntawm qhov xwm txheej no nws ho mus li cas lawm thiab lawv ho muab qhov no coj mus ua rau txim zoo li cas lossis nom tswv tej yuav rau txim zoo li cas nyob rau qhov no lossis lawv tsev neeg lawv caj ces ntawd yuav muab qhov no coj los rau txim zoo li cas thiab mam li ho tshaj tawm rau nej sawv daws tau hnov. Muaj lus ua tsaug ntau, peb sawv daws mam sib ntsib dua.